En la costa caribe colombiana hay más de 30 grados de temperatura y una sensación térmica de casi 40 grados. ¡No puede hacer tanto calor! Si este es tu caso, necesitas este ventilador recargable con una hélice de 5 aspas. Cuenta con un puerto USB y un cable pulpo para cargar tu teléfono, un panel LED incorporado y 5 horas de autonomía, más 2 bombillas adicionales para iluminar en caso de apagón. Carga por cable o con este panel solar, disponible en Multicel y Tecnocenter.